Ati met, Nay. Mabalinko igaman ta imam. Pwede ko bang mahawakan ang iyong kamay? Pampanunotko igamak ima ni Mercedes ay. Tisoy, ammom? Ano, JJR? Imbanatna man ni Dimsay Tagalog ni Mercedes, di kalmanen. Ania manen ta imbagana nia, puro kalokuan man siguron. Wen ngarud, nagrigat met nga suroan, nagtangken ti ulona. Baka panay kalokuan man ti insurom kaniana manen. Ay, dadduma lang met, Tisoy. Maminsanto ni surom a pagsayaatan ni Dimsin. Ta madi isuna maibabain ken ni Mercedes. Ta narigat ti maibabain. Husto ta kunam, Tisoy. No maminsan, ibanatko idiay kalalaingannan. Kasta a, JR. Masabali, JR, di ba nakitam ni Mercedesen? Wen, Tisoy, ampay a? Ania met ti itsurana ngay? Bagam met ta maammuak. Kaam-ammom ni Angelica? Adda cellphone mo ta? I-search mo. Adda. Siya atoy. Uy, isu ata, Tisoy. Po, nagsuerte ni Dimsin. Una, kasla nangabak ti loto, kunam man. Siak ngata, kaano ngata makita ikaparagpagko? Ket urayem met a, baka no bigat addan. Sapay la koma ta agpaypayso a ta ibagbagam. Masabali, Tisoy, ni Dimsin nakitamon? Ay wen, malagipko. Makaungot gayam kaniam. Adi man siguro pinangisuro kaniana man inia. Ania pay ngarud, dinamagnaka kaniak di naminsan no dinnaka. Ket ania ngarud ti imbagam? Ket imbagak nga napanka diay Japanen a. Nakaddayo met ti imbagamon. Kuna, ta madinaka mabirukan. Isu nga imbagak nga reject ka Japan. Japan, Nueva Ecija. Naglaingka talaga, Tisoy. Ket ania ngarud ti imbagana? Ket imbagana met nga urayek lang isuna makaawid diay balaydan. Ayo ti imbagana. Baka bigla sumulpot ni Dimsin toy. Laka, JR, baka sugodennaka adiay ti patallikod. Patallikod? Madi agbalin nga pasanguanan? Mabalin met. Tratasonan ni. Awan met, Tisoy. Lulukuennak met. Haanka lulukuen, JR. Tratasonan ni. Adin la, Tisoy. Talikudmo. Awan met, Tisoy. Diyo kayang tanggapin, Dimse. Apay, agan-anoka, JR? Dika makaunget, Dimse? Madi, apay mo makaungetak kaniam? Nice. Kadi nilabto niam dila minsan. Awan na adiay. Nagpudo man ti pagtutungtunganyo. Kata man, Jelino. Wen man, nakapudpudot ti ni. Ita ni Ninong. Yan. Soy, ini, tugaw, pagkatam. Pakanyo. Sino? May ditoy, ah. Kasi, salamat ata, pinakawannak. Yan na salamat, da subali na ajay. Kanya garud ti subali na, Dimsay. Yar, mabalin, suruannak man ti bassit nga English. Tatakit din, Dimsay. Never ak pinagsao ti English. Never. Aya, Tagalog lang guruden. Pipia pay, Dimsay. Nakayatmo nga maammuan? Ania gurud ti Tagalog ti nasempet? Mabait. Nice. Payso nga tata, JR? Wen, or damagem ken ni Tisoy. Payso imbagana, Tisoy? Wen, Dimsay Balls. Ayos. Kasano met adi kasla ubing ti rupam? Itsura mo'y parang bata. Ati met, Nay, madik kaya no maawangka ti biagko. Ang mamatay nang dahil sa'yo. Apo, nagmatdinggenen. Nagpiling na talaga. Ay, nako. Ati met, Nay, mabalinko igaman ta imam. Pwede ko bang mahawakan ang iyong kamay? Pampanunotko igamak ima ni Mercedes ay. Tunay ka met, Dimsay. Nayad ka lang, Dimsay, baka madumpar ka ti nuang. Nuang talaga, madi mabalin nga ni Mercedes. Madi mabalin a. Apay met? Basta, madi mabalin. Puri kayo meten. Didak pay suportaan, ay pinagkayatko ken ni Mercedes. Apay, madiyo kayat natulungandak? Madi. Puri kayo met kaniakon. Madi, joke lang. Apay, madi pay husto ti pagpakitami kaniam nga suporta. Puri na pangit ka, Dimsay. Basta guapo gayam. Ay, suportami ni JR kaniam. Solid. Talaga? Solid ka kaniak? Yar, nia gayam solid? Nia ka met, Dimsay. Solid lang, dim pay ammo. Madi garud. Nia diay? Solid. Kasla ati ni, bato. Oh, apay ata bato, JR? No impukpok ta ulom, tapos madi la bittak. Ati ulaw? Madi, atoy bato. No madi nabittak atoy, kasikami kasulid kaniam, naawatam? Ah, okay. Ngem no ta ulom ti nabittak, sigurado, natangken ta ulom. Di bali natangken. Basta ti pusok, para ken ni Mercedes lang. Tan tisoy, ta Jilay. Pantaglugaw. Wen, JR, makasita pay ti malugaw ditoy. Wen, tisoy, naangin tuyoy. Tan. Tan. Lugaw, nagimas aja yan. Gurikayo, ta sumurtak met.